Nankumuntu efika nankumuntu engena sesifikile sesingaphakathi ke sihlole sesingaphakathi bantu abadala kulo olusuku the 21st of February 2021 is the day of the sun. Kaloku lulo lusuku esesihlale phansi sicenga amanyanga sicenga esingenako ngalo lusuku lwanamhlanje siyanqula siyathandaza sithi bantu abadala vulani indlela bathi ababonileyo ke izinto ezinhle babulele bathi sibulele sikubonileyo sibulele singekakuboni sibulela nokusezayo sihleli ke ngalo olusuku namhlanje sihlalutya amathongo. Nansi ke into enzekileyo ngoku sasiyenza lento noMbathane noMamCirha sarekhoda la seniwabonile including namanye because ayenza lento over ixesha elidenyana. The clip is lost lebe famba siyayifaka ke namhlanje kodwa lonto ayizuthi kuzawumiwa ithi qha lento akazubakho utata uMbathane noMamCirha namhlanje uBhele is driving solo so ndizawuphinde ndibe nabo kwi-session ezawulandela kuba le babedibene sayenza sonke is missing. Kodwa ke ayithi lonto alahlekile amathongo buwabhalile kodwa uba uyabona bakude kufikwe kuwo mhlawumbi khawuphinde uwabhale masingene nentweni ke kwenzela basingatshonelwa lilanga uBhele elibele kushwabula. Ikhona lanto ithi uSathana akalale engatyanga ndibengazi ba utya atye nee-recordings zethu. Masingeneni ke entweni kodwa siqale sithi wena muntu ofikayo ungalibali kaloku usubscribe usijoin ube phakathi kwalento sikuyo. Ukuba uyaqonda uphendulekile maybe you may prefer to share ukwenzela ba nabanye abantu abanalento ubunayo lo mibuzo ubunayo babe nabo mhlawumbe bayaphenduleka. Another thing important bantu abahle ingaske ungamani uyobhala kula veki yokuqala because akukuba kuhambe kube nzima ukude sifike ku week 2 uba uyaqaphela sisaphendula u week 1 sifuna umgqibo week 1 siye ku week 2 so that siwenze onke lamathongo ungabina xhala ke xa awakho engekaphendulwa kuzawufikwa kuwo mane sithi uBhele masingenene entweni masingeneni nyani kokwenzela balithi tshoni ilanga sibe sesikude kunale ndawo sikuyo ngoku. Siyaqala ke nanku owokuqala unguNominoms. Ndiyabona bangalamagama amnandi onNominoms. UNominom uthi ke camaku uBhele namaCirha nawe tata uMbathane mna ndinguNomonde igama ndinguMamZangwa ndizalwa nguMadlamini mna ndiphupha ndihamba ndisiya endaweni ethengisa amayeza xa ndifika khona awam amayeza abekwe ecaleni phezu kwezangxowa zimhlophe oku ingathi ayomiswa kulo mayeza endiye ndalazi ngumpendulo obomvu. Kuthe xa kufuneka ndihambe apho endaweni yokuba ndithathe la mayeza ndathatha ibhegi enkulu egcwele imali emhlophe ingathi zeza 10 cent zakudala. Ndithi sele ndiyithathile le bhegi ndijike nayo ndiyibuyisele kule ndawo ibikuyo. Xa ndingena khona ndifike kukho umntu ongusisi ehlele ekhukhwini yedwa ndiyinyengeze le bhegi ndiphume ndihambe camaku. Ayinuke bantu abahle kunzinyana ukubhala isiXhosa kwezi ntsuku kube nzima ke ngoku nokusifunda xa sibhalwe ingaske xa ugqiba ubhala uphinde uyijonge nama struggle ukubhala isiXhosa because sesikhumsha kwezi ntsuku sesibhala iEnglish. Masingene entweni ke Nominoms uthi nguNomonde zimbini ezi zinto zilapha sihlwele. Eyokuqala unalamayezi wabekelweyo lamayezi hamba benempendulo phakathi. Impendulo sisilawo ke sisilawo njengoba simane siyitsho sisilawo apha ekhaya ibe sisilawo nakweminye imize even though apha ekhaya ikwanguye nonozitholana. So you need to check ukubana kutheni uzawunikwa isilawu nje kutheni uzawubekelwa ingxowa yamayeza. Ikhona le ngxowa yamayeza kufuneka ukuzoyilandelela bazange ukhutyholelwe na wena ukunyanga abantu because nakunikwa ingxowa yamayeza. Uba uyaziqaphela ngokwelithongo lakho sihlwele endaweni ba uthathe le ngxowa yamayeza nakho wena uthatha imali and nale mali okuyithatha kwakho kukuyiba and ngoku naxa sewigodusa sewinyengeza ithi lento khawufocuse kulento uyinikwayo uyeke ukuthatha ezinye ezihambelana neminqweno yakho. And mina will also suggest ukuthi uyifumane lempendulo uyisebenzise because soze uyinikwe nje impendulo sikhona isizathu. Nansi ki challenge esinayo ngempendulo whenever ndithetha ngempendulo ndiyayigxininisa lento
kunqabile ukuba sifumane impendulo kwezi ndawo zamayeza. Kwezi ndawo zamayeza baza kuthengisela elikhuni liyinto ezithandelayo esongwayo, sebeliqwashaza ngoba yekulithengisa lila roll, sebeliqwashaza because abantu bayikrobela lento ba ayinguye umpendulo. So ukuba uthetha ngompendulo lo usisilawu uyingqambu, ingasi kudibane nomuntu owazi isirhwexe ayokombela ingcambu zikampendulo uzisebenzise. And mina would suggest ukuba uyisebenzise impendulo in all its many ways esetyenziswa ngayo. Uyisebenzise as isilawu, meaning uyiphehle ebhekileni, uphalaze ngayo, uhlambe ngayo if possible, nakwizinto ozisebenzisayo njengezigqabo kuthiwa iziphondo, uyisebenzise ibe yenye yezinto ezizawukhawulezisa le mpendulo ukwenzela uba uyazi lento yale ngxowa inemali, le ngxowa yamayeza. Ngoku nami sesendikekelela kule nto inale mali, because ke it could be that imali yakho isecala kwala mayeza, ikhona le mali yakho isecala kwala mayeza. Funeka ke le mali ungayihambi ngekona wenze lento yenziwa ngubhele, uyithathe lento yala mayeza uyenze kuzovela lo mali. Camagu ke mntana omhle, sigqithe siye kuCecilia Soboug. Andikwazi uyibiza ke lesenim, ndiqhela uyibona lesenim SOBOUG, Soboug. Inoba isiGerman. Masingeneni ke kuye uCecilia, uthi Camagu tata, ndicela ukuhlalutyelwa nali iphupha. Ndiphupha ndisiya emsebenzini, xa ndinyuka kwesi strato sasemsebenzini kuvele umhlambi weenkomo ezibomvu, zonke zinempondo ezinkulu zisuka ngasentla apha estratweni. Mna ndiyela ngezantsi, ndizame ukukhawuleza ndivule igate yomsebenzi ngeremote ndenzele uba mayilingane mna bandingene nezinkomo sezifikile, ndithi xa ndiyivala ibe ngathi enye kwezi ibe seyingenile. Ndiyoyika ke ngoku ndidede umva ibe le nkomo isiza kum straight, ndixhaswe yifestire apha emsebenzini ibe isiza kum le nkomo. Xa ifika kum ithobise intloko ndabe ndibona ukuba ayinabungozi. Kuthi kusenjalo ndizibone sendiphakathi emlanjeni, ndimile phakathi, ndibhinqe ilaphu elifana nqwaneli lithwelwe ngutata uMbathane, ndilibhinqe entla kwamabele. Ndithi ndisamangazwe yileyo, ndive uba kukho umntu okhoyo apha emva kwam kodwa akathethi. Ndisajonge leyo, mhlawumbi ndive kusithiwa ndive kukhiwa into ngesitya ebhekileni igalelwe kum entloko. Xa ndiyijonga ndizive ndisithi iligazi lebhokhwe nje eli. Xa ndijonga ngapha komlambo ndibona ibhekile ezimbini ezomileyo, kuyaqhuma kucaca ukuba kubaswe umlilo. Xa ndijonga bucala nezibhekile kukho abantu abombelayo, bayaxhensa abanye babo banxibe amalaphu ablu anendawo ezimnyama nezimhlophe, abanye banxibe impahla ezibomvu, abanye banxibe impahla ezikhakhi, banxibe neentsimbi ke bonke aba bantu. Ndithi xa ndiphuma kulo mlambo ndiphume sendiqabe umhlaba obomvu okanye imbola ndothuke. Camagu, hayi befanele balapha ke oMbathane ukwenzela uba asiphendule nangeli lapho alibhinqileyo uMbathane ukuba lithetha ukuthini, ukwenzela uba uzokwazi uyibona le nto uba ibhalelwe phi. Mhlawumbi kuyawufuneka ubana undithumele uWhatsApp ukwenzela uba ndimfowode kuMbathane aphinde akubhalele le nto bucala nalamalapho. Kodwa eyona nto icacileyo mntana esihlwele, wena nje ba usiye emsebenzini nje ulandelwa zezi nkomo, ziyokukhupha ke emsebenzini ziyokufaka phantsi kwamanzi. Ithi abantu bakokwenu ukuba awude uyilandele le nto bayifunayo baza kukhupha emsebenzini. So ingaske ke siyinqulele le nto, siyiphahlele, siyicengele ukwenzela uba ungade ucaba uzawuyokhutshwa emsebenzini, because uba uyayiqaphela le nto nje uba uyitsho abezanga ngabubi
kodwa bazawude bakukhuphe emsebenzini ukuba awude lento bafuna uyenze. Icacile yona yinto yasentwasweni, singadanga sibe singena nzulu kuyo. Yiyo le ikulandelayo izangasentla nje ba wena ukekelela ngasemsebenzini nje sicamagushe sigqithe. Olandelayo nguxatyiswa milelo 1 1 week. Uxatyiswa lona uthi ndicela ubuza ethongweni ndilele kwadadobawo wam. Xa ndivuka kwakhe kusasa ndibona ulwimi lwam lu-black and brown. Ndithi ndisajongile kuphakame le nto iselwimini kanti yinyoka espotted black and brown. Ndiyitsale ibe ngathi iyaphuma. Xa ifika ehafini yaqhawuka wathi udadobawo apha ethongweni mandiyiginye. Ndicela ukucaciselwa. Eli ithongo ke Sihlwele lihambe libe nayo nendawo enemibuzwana emininzana. Ingaske udadobawo lo siyazi ba lithini ibali lakhe because lena into kwenye ikona ingahlalutywa kuthiwe wena utyiswa ubuthi. Ukutyisa ubuthi ke ithetha into ezininzi but iyafuna uba le nto ingaske uhlale nomntu eniza uncokola abe elapha niphendule because ihambe kuthethwe nangokunukwa kwabantu. Asimazi kudadobawo noba ungumntu ophilayo okanye ungumntu ongasekhoyo. Ukuba ungumntu ongasekhoyo okanye ungumntu ophilayo, into oginyiswa okokuqala ngokwethu bathetha isiXhosa, inyoka le sithatha uba lutshaba. Athi ke amagqirha xa eyithetha into enyoka bazawuthi ukuba inyoka enkulu ezawuthi gqi, umzekelo uzawuva umuntu uzawuthi ebethonge inyoka enkulu ingathi imkhushinile, uleli phakathi kwezinyoka and feels happy. Uyabona uba ezinyoka ziza as a form of protection. So ezo nyoka izaba sisihlwele. Kubantu abangojola inyoka izaba sisihlwele. Ihambe zibe khona nezinye iziduko apho inyoka iba sisihlwele, kodwa imizi emininzi njengalapha ekhaya inyoka ilutshaba ayibi sisihlwele unless i-context ithi noko lena ibingezanga kakubi. Xa ngoku le nyoka se uyiginya le nyoka se uyitsala kuwe, thina siye sithi ke thina abantu bamayeza, anything oyikhupha kuwe emzimbeni, whether ukhupha izikhonkwane ngathi okanye ukhupha ulwamvila, kwanto oyikhupha kuwe emzimbeni sithi ukhupha into emdaka. It could be inhlanga ubuzifakiwe zizo ezi uzikhuphayo. Now ukuba uthi ndikhuphe lento, masenze umzekelo olwamvila, it makes sense. Ndithe ndikhupha olwamvila lezo olwamvila lwaphukela ngaphakathi kwakho libuyela emzimbeni. It means awukayikhuphi lento ingaphakathi, funeka iphumile. Ngoku wena ukhupha inyoka uyikhupha kuwe emzimbeni, njengoba ithi seyiphuma khawuke kuthiwa iginye ihambe lento ikhwinise sigqithe. Siya kubani ngoku nguNandipha Sango. Mfutshane ke leka Nandipha ithi camagu dada, mna ndihlala ndiphupha inyoka emnyama athi Black Mamba. Uthi uphupha eyilahla. Okokuqala ndayilahla kwi-crossroad, okwesibini ndaphupha ndiyilahla eyadini yomnye umzi. Sizawudibanisa ke nalesi gqibo yithetha sithi ngokwe-context yethu thina abathetha isiXhosa, in the main inyoka lutshaba. Omnye uzawuthi ubona inyoka ezincinci ndizibethile ndazibulala, hey khona le ngakhange ndide ndiyibulala ibinkulu, xa ndileqa yotshona phantsi kwebhedi kuzawuthiwa olo tshaba lusekhona lusesendlini. Omnye athi olu tshaba uthetha ngalo lutshaba lasekamereni. Athi xa seyitolika ke ngoku esizangqo athi yinto yasekuthandaneni, wena uleqwa ngumntu enidibanele lo mntu uthandana naye, so lutshaba lulapha ekamereni. Lena yakho ke uyayilahla lento, uyayilahla ngapha kodwa lento ayide ilahleke. Ithi lento olutshaba lutshaba wena that is very persistent.
alunikezeli oluthaba. So is important ubudibane nomuntu wamayeza oza kuhlanganisela izinto ezinempinda ukwenzela ukuba ide ilahleke lento, because omnye umuntu uzawuthi xa ehlalutya athi unesilwane, because izawuhamba ihambe lento ibe na all the hallmarks zesilwane, kuba kaloku isiso isilwane into yezintshaba, because ezinye zisithumela ngazo ezinyoka. That's why in the main kuphela kuvela ishape yenyoka, because uthunyelwe ngayo. So iyafuna ke lento udibane nomuntu oza kukuncedisa kudala izidlole zakokwenu zisenza ziyayilahla lento ngapha, ziyayilahla ngapha. Khawuhlangane nezidlole zomnyumzi ke ngokuhlanganiswa amandla ukwenzela uba lento ide ibe iyalahleka ngokucacileyo. Sigqithe siyakuphumeza nkwali okanye nguphumeza. Uthi ke yena camakuba ubhele, mna ndinophupha ndiphelelwa ngumsebenzi kodwa ndingasazi isizathu. Ikhona ke into ibincokolwe, andikho sure noba yile veki sisuka kuyo kanye yileya, apho uMbatha noMamCirha we discussing into yomsebenzi. Umsebenzi yilento uphila yiyo, umsebenzi yilento ikunika amandla, yilento ekunika ubomi, because xa usebenza utsho ube nezinto ozifunayo ozinqwenelayo okwazi uzenza, ukhulisa ikhaya, wakha ikhaya, ufundisa abantwana, ngumsebenzi lowo. So xa ungathi uphelwa ngumsebenzi, uphelwa ngamandla mntana omhle, uphelwa zizinto zokwenza, uphelelwa yi-direction wena. Ithi loo nto kufuneka uyimele ngeenyawo, uyadodobaliswa wena, uthathelwa amandla. Kungenzeka ukuba umuntu ebenohlala namuntu okwaziyo, uzawufumanisa wena uhamba uhambe bengabantu bahle nje bayozela, uhle nje wena ufuna ulala, because udodobaliswa yinto ekwenza ukuba ungabi na energy. So ifuna lento uyimele ngeenyawo ke mntana omhle, buyisela amandla akho kuwe, zilungise, ude ulungise nento neengxaki zasemsebenzini, because umuntu okuthathela amandla, ukuthathela amandla ukuthi ungabi productive ebomini. Ukungabi productive ebomini kuthetha noba uyakwazi ungabi productive kwasemsebenzini. Inegxothisa ke xa injalo. Ithi loo nto kufuneka ufumane umuntu oza kulungisa, akunika izinto zokubhekelisa ezi zinto zasemnyameni. Sigqithe siye ku-Asanda Sokhaya okanye Sokaya. Camakubhele, ndinguNcilashe eKapa eKTC, ndizeke iTshawekazi, ndicela uhlalutyelwa apha. Umfazi uphuphe epha ekhaya eboniswa uba omkhulu ongasekhoyo. Uthi kuthiwa mamtshawe nanku ke utata walapha. Uthi emveni kokuba embonile othuke. Alifuni uhlalutywa ke eli kuba uboniswe utata walapho ekhaya. It could be a nice sign ukubana wamkelwe ngabantu balapha ekhaya bade bamintroduce nakwixhego ekuthiwe nanku utata walapha. So I think it's a good sign. Ezo nto zinjalo zezi zifuna nihlale nimane niwakhumbula lamaxhego ngobulela ukuba esavela kuni kuthiwe nanku. Abanye abasawaboni kwalamaxhego nalamaxhegokwazi alemizi asithiwe, because nabo akho nto bayenzayo ukuthi lamaxhegokwazi aphakame. So uMamtshawe lona makayimele ngenyawo into yalapha emzini wakhe, abathande abantu balapha, akuncedise ukuba ezi zinto zalapha ekhaya nizenze. Sigqithe siya kuKhabo Sibiya. Uthi ngiphupha qho ngisesikoleni ngiyofunda, sengise-university nakhona ngiyofunda. Lento ingifikela kaningi, iye ingacaciswa ixesha elide ke ngabantu bayo into yasesikolweni. Enye yamathongo athi kufuneka uzibone wena sewusesikolweni. Ukuba sesikolweni ke zento asentsimbini, ube sesikolweni ephehlweni, kufuneka uyilandelele ke lento, uyithele chu. Uyawudivele kutshiwo ukuba makuthweni nini xa kutheni, kodwa yona lento ithi uleqwa liphehlo sisi. I hope ngumuntu ongusisi uKhabo Sibiya. Sidlule ke kuKhabo siye kuNobesuthu Jack. Naye uNobesuthu ayikhonde naye eyakhe. Uthi uNobesuthu Jack, Camakubhele, ndicela uhlalutyelwa elithongo. Ndithonga umyeni wam ephethe iBhayibhile ezintathu, ezimbini zindala enye intsha. Mna undinike ezi zimbini zindala, yena athathe le intsha. Hey,
lisenontsokotha ke noBesuthu ingaske siphahlele uba maliphinde libuye licace. All I will tell you, iBhayibhile le abantu bayo abakholelwa kuyo bathi ililizwi lomdali, bathi is a guide, bathi yinto ekubonisa indlela. Now if ke ngoku zintathu ezi guide wena unikwe ezimbini ezindala kube kukho entshe egciniweyo, ikhona nje amazulu azathi kukhona ukushaya amanzi, ikhona nje into efuna ulungisa ukwenze baloko susunikwa into ezindala noBesuthu nawe ka ubenefite kwezi zintsha sisenongayazi. That's why nsithi ingaske uphinde uyijonge, because at the same time iBhayibhile le incwadi ingaskunganikwa incwadi endala, ingaskunikwa incwadi ecurrent, incwadi ene-information yangoku, incwadi eza kuthatha ikubeke endaweni. Ungathathi incwadi mhlawumbi nala information yaphelelwa. But ke ngoku sithetha apha not just njengencwadi, sithetha ngeBhayibhile. Masiyiphahlele esihlobo, sicele babantu abadala mabaphinde balilungise ukuba libuye libucacarha kunoku, because kaloku asifuni utolika apha sixabanise sithi kutheni unikwa izinto unika umva wesandla. Mhlawumbe omnye umuntu bezawuthi ayibeke ngolo hlobo, sunikwa umva wesandla. Sigqithe siye kuSinethemba Melane. Moloba umbhele, ndicela kucacelwa mna qho kusihlwa iba ngathi kukho umzimba wami wesibini. Xana ndiphupha into ezininzi ezingathi ayingomaphupha, kwaye qho ndivuka ndidiniwe ngathi khange ndilale. Uyasetyenziswa sihlwele. Nantsi yona ndibhale kuyo lento, uyasetyenziswa wena una the other you, bazawuthi xa beyikhumsha bathi yo double. Khona eligama elisetyenziswayo lalapha phandle xa uthunzeliswa, ndiyalibala nje eligama xa kukho the other you ovukayo ayopeta igada, ayohlamba impahla, ayopethelela, ayokwenza into ezininzi ebusuku. The other you, while the other you ekhona. So the other you lo ebeshekile because the spiritual you ebephangela kunzima engalali. So the physical you xa kuvukwayo udiniwe. Ithi lento kuyafuneka ukuba iyilento esitshoyo uzama uzijonga mntana omhle, ufuna umuntu oza kunika amayeza okukhusela kuqinise ukwenzela ungabi lula, ungavuka udiniwe. Asifuni uyitolika lento sithi into enhle, ayizuba ntle tu into bawuvuke udiniwe ube una the other you. Uphinde ke ngoku nalamathongo uvuka nawo ube ungazuwakhumbula kakuhle. Ithi lento uyasithwa ukwenzela ungayikhumbuli nale ubuyoyenza. Ungathi bendiyokwenza into ethile, mhlawumbi wena ungulo ubethelelayo kule mizi, ungulo uthakathiswayo kule mizi. Sigqithe siye kuSamkelo Kewuti. Uthi uSamkelo camagu bomkhulu nogogo, nguSamkelo igama, ndibona ingathi ndiklina ingcwaba likatata. Kuthi xa ndigqiba kube ngathi apha esiphakathini kuphuma ugwebu. Eli gwebu logquma ingcwaba eli lonke, ingathi lubisi olujileyo lumhlophe qhwa. Elithongo mntana omhle ukuzibona uyoklina ingcwaba likatata, lithongo elihle eli. Lithongo elithi awukabhekeli kutata, usambona useneminqweno engasi kungenza izinto. I'm assuming apho ukuthi utata kasaphili. Ukuba kuthiwa utata uyaphila, this could be utata omkhulu ukhokho, but ngutata, meaning ngumuntu walapha ekhaya ongutata. And njengobana kuthiwa ukliniswe lencwaba, there is a reward mntana omhle kulo msebenzi ukuba uzawumela ngenyawo uwenze. Oku kuklina ingcwaba kungahambe kuhambe kukuphathele into, kuba kaloku apha kweli ngcwaba kuphuma ugwebu. Olu gwebu, that could be isilawu sakokwenu, that could be umqombothi, because zizwe izinto ezihambe zenza amagwebu. Either way, whether ngumqombothi noba sisilawu, ayonto imbi leyo. Yinto yamathamsanqa isilawu, yinto yamathamsanqa ugwebu, noba loluphi ugwebu nje basiwenza nje lamagwebu kulamakhaya ethu. Ithi lento khawuhoye lento yelingcwaba, because ikhona into ezawuphuma
kweli ngcwaba ngenye imini ikuthathe ikubeke endaweni. Ithi lento ukuba utata ebengekazenzeli izinto zakhe njengokhatshwa, khawukuyihoye lento yokukhapha utata. Ukuba busomkhaphile khawuhoye le yokumbuyisa, because ikhona lento ozawuthi xa uyenzile kubonakale impendulo. Ithi lento nje buyichaza olu gwebu lude lwagquma ingcwabi. It means ezo mpendulo izaba yinto oza kuyibona ibe ininzi mntanomhle. Masimele ngeenyawo into yabo bazali bethu bangekhoyo, because ngoku bebekhona bebesihoyile ngobe singenamandla. Uyayikhumbula mos ngoku ubungenamandla uhoyiwe, wathi xa umdala wazibona uba ngoku wena awusadingi uhoya nabazali wagilagilana nabo walwa nabo. Nayiloo nto ngoku abantu bakokwenu bafuna uhoywa nguwe mntanomhle, bahoye bazokwazi nabo ukukuhoya. Siyagqitha siyakuvuyiswa zwengu kanye zwengu. Molweni tata, ndiphupha ndihlike ebhasini ndongena enkonzweni, ndifike iyinkonzo yomoya ndicule ndajuba apho ndirhuba, cela inkcazelo Camagu. Ndibethwa ke ngokungawazi la magama ukujuba nokurhuba. Andikho sure uba ithetha ukuthini, kodwa ke ukuzibona ungena enkonzweni is not a bad thing. Siye sithi thina ukungena kwindawo enabantu abaninzi ekungekho nto ilwa nawe yindawo yezihlweleleyo. Mhlawumbe ezihlwele zizihlwele zenkonzo zakowenu ophakathi kwazo. Ingase ke ngoku sicacele uba yintoni luthi ufike wayenza phayana, but lona ithongo eli alikho libi. It means there's nothing to worry about. Ndigqithe ndiye iphinde ibe nguvuyiswa futhi. Uthi ndiphinde bahlekazi ndiqokelele iwashing. Xa ndiyihlamba sendiphiphi ndiyihlamba, andisayazi nendlela egodukayo. Ndibuze kubantwana abahleli nam, nina nigoduka nini? Bathi ngomso ngo-3. Okay. Eli lihambe libe nento ezithusayo ezikhwinisayo ezirhuqisa umrhaji, because masiqale iwashing le bayitolika ngoyitolika. Iwashing xa imdaka ifuna uhlanjwa, it means ikho nto efana uba iklinwe. Bazayitolika ke abanye bazawuthi bubomi bakho bufuna uba buklinwe, abanye bazawuthetha nge-cleans, but into enokuklina le singakhange sihambe nayo kakhulu. Nge-context yesiZulu bazawuthi ukuhlamba iwashing, it means ikhona iintshaba ezilwa nawe, because at the end of the day iwashing xa imdaka ingcolile. It means ikhona the attack on you, but ke ngo the attack on you is captured kwezinto ezinxibileyo. So it means izo ke ngoku ezifuna uhlanjwa. That is just one part ethi khona nje into ebefamba iyahlanjwa. Now eyona nto ikhwinisayo usebhizi le nto uzibona sewuphiphi uhlamba le washing phiphi, awusayazi nendlela egodukayo. Sewuhleli nabantwana obabuzayo bakugoduka nini. Abantwana ke ngoku sibe nomdla oyazi iminyaka yabo bangakanani aba bantwana, because iminyaka yabo also give context. Aba bantwana abagoduki namhlanje. Mhlawumbi wena nje ubungxamela ugoduka ngaba lapha, ihambe lento ibe yinto enokukuthwebula phakathi. Ifuna uyijonge ke lento kutheni uzawuzibona sewungaseya nendlela egodukayo nje and ube ubungumuntu ohlambana newashing. Khayimele ngenyawo ke mntana omhle, ungade ngelinye ixesha xa uqonda uba uyibona ngathi serious uyiyele nako siyazi uzama ujonga ubomi bakho, ingathi kanti kukho ezo zinto ezakuthatha zikuthwebula ingqondo uphela ungasayazi neyona nto befamba uyayenza ngexesha. Ithi lento uzawuphela ungasayazi nento befamba uyayenza, including ukuzihoya wena. Andizugqitha kakhulu ke ndiyicacise lento. Singena kuntsikelelo sidwayi. Uthi untsikelelo, ndiphupha qho ndiphakula iinyosi ezityebileyo kakhulu emthini onehlathi omkhulu. Lide eliphupha li-more than 15 years liqhubeka. Elinye ndiphupha ndifuna utyiwa yinyoka kodwa ndiyibulale. Liphupha liqhelekile, I think into enjalo. Athi uba unguntsikelelo sidwayi, ndingumlungu isiduko, ubhayela umlungu. Qala usiva nesiduko umlungu. Intsikelelo
masiwohlule siqale ngeli lesibini lale nyoka ulwa nayo bese siyithethile mos le nyoka ifuna ukutya uthi elinye ndibane ndiphupha ndifuna utyiwa yinyoka siyitshilo mos uba inyoka ngokwethu icontext lutshaba inyoka kwicontext engelotshaba esisidlwele sozide ifuna ukutya it means ikhona lento ude uthi kodwa ndiyibulale so it means olutshaba keeps coming kuthiwa li-persistent uzawumane ungathi uwinile uphinde ungawini uwine uphinde ungawini. What is nice apha xa silidibanisa neli lingasentla bakhona abantu bakokwenu abakhoyo because thina abantu bathetha isiXhosa iinyusi sizithatha njengoba ngabantu bakomkhulu xa uzibona nalapha zingena endlini siye sithi ke thina Camagu uqonda uba zikhona iindaba zimnandi zizayo because inyusi siye sithi zizithunywa ukuba yize inye isithunywa sakomkhulu omnye xa zifikile kuthiwe ngamandwendwe side sisilele xa inye uqonda uba likhona elindwendwe lizayo xa ungumntu amayeza okanye ikhona le mali izayo ikhona le nto intle izayo bakuxelela ngayo abantu abadala. So ukubona iinyusi thina siye sithi noba uzibona uziphakula ukuphakula iinyusi buswiti mos ubusi into emnandi ubusi siye sithi ke elo thongo lihle mntana omhle neli lingezantsi uphupha le nyoka uyibulala nalo lihle because what it means you are still winning. Ingaske ke abantu abadala ubabulele ubacenge bangabi kude kuwe kwenzela bezintshaba uzaziyo nongazaziyo bakuncedise kuzo ukwenzela uba uphumelele qho usilwa lamadabi. Singene kwelokugqibela ke okwanamhlanje lithi Camagu ba ubhele ndiphupha ndilandelwa sisangoma sinxibe isambatho esibomvu and black and white sinengonyama nesikhwama sofele lwenkomo esibrown xa ndiqikelela i-age sipha ko-29 nalo eli ke asanda ayonto edifuna utolikwa ukulandelwa sisangoma ubuya sijonga sisanxiba amafele enkomo so ngumuntu omdala lo eyokuba usena 21 xa umbona ubona umuntu omdala ngoku kwakusanxitywa amafele uyakulandela asizuyiconclude ke sithi kufuna ukuthwase okanye sithini but umuntu okulandelayo ngumuntu okukhuselayo ngumuntu who's your chaperone is by your side. So sometimes it doesn't have to have a better meaning than ukuthi kukho lo muntu uhamba nawe but ke ngoku uzawujonga icontext yamanye inoba lo muntu uhamba nawe ina other meanings mhlawumbi kufuneka ude uthathe ezi zinto zakhe mhlawumbi ufuna lo muntu wenze lo msebenzi wakhe but ke asifuna ude siyofikelela kuloo ndawo sizame waphungula ke abantu abahle yiloo nto ihambe le nto yade yofika ko-13 imizuzu 13 minutes ukwenzela uba siyiphungule singamane sibetho ma-18 minutes otherwise soze side sigqibe ku-week 1 khawubhale ke wena apha ku-week ntontoni lona wanamhlanje ukwenzela uba singamane siyojonga ku-week 1 ubhele ke ufike apho aphela khona inkosi ethe makaphele khona kwiveki elandelayo ke sizabe sinombathane nomamcirha or umbathane or umamcirha masicamagusheni ke siyodibana ngomso nge-22nd of February ngomvulo Camagu.